pin nge a chok wato met Kot a ureni epwe wato ngenikich. So with that, let's have a word of prayer. Sia iotek. Father God, we thank you so much for your invitation to come into your house of prayer. And we thank you so much that you are a God who welcomes true worship, who welcomes your people to fellowship together, and who welcomes a saving relationship with each one of us. We thank you so much that Christ is worthy and that we can depend and lean upon him, and that though things seem impossible to us and to man, all things are possible with you. And so I just pray that we would focus our attention upon you and on your word. And as we listen to your message, help us to lift up Christ in each of our lives. In Jesus' name we pray. Amen. This morning's message, my testimony, is gait training. Does anyone know what gait training means? A poraus non ei sossoran usun gait training. Ika oua sinei ika met wewen na fos. Eor e sinei met wewen? It's a physical therapy term. Re kan nounou non ar physical therapy ika anisi aramas ren ngieno non inis. And it just means to teach someone to walk. Wewen, aiti ngeni emon epwe kan ekkesai. And so this morning, as I mentioned earlier, I'm just going to give you some tips and lessons that God has given me in my walk with Him. Iwe a era nge epwe chok aporausa ngenikich ekkoch nesen a pwisin kaeo non manauan nge Kot a mochen epwe share ngenikemi. And the subtitle is From a Bear's Gallbladder to the Blood of the Lamb. Omusano, usap pwan translate na pwe akkom weires. O chok pwisin atana. We're going to start with turning our Bibles to 2 Timothy 1, 2 to 5. 2 Timothy chapter 1, 2 to 5. Sipwe kut non nouch kewe Paipen 2 Timothy sopun 1 wokisin 2 ngeni 5. And does anyone want to read that in your beautiful language? Eor neimi oua mochen anneani non ami fosun Chuuk, 2 Timothy sopun 1 wokisin 2 ngeni 3. Iwe pwan emon epwe komoch na mic pwe epwe sa ngeni na chon annea. 2 Timothy sopun 1 wokisin 2 ngeni 5. Yes, 2 Timothy 1, 2 to 5. I need a mic. You can just use that one. 2 Timothy sopun 2, wokisin 1 ngeni 5. A apasa, iwe, en nei, kopwe pochokun ren ewe chen sia ani fengeni non ach chufengen me Kraist Jises. Wokisin 2, a era, kopwe awochu ekkewe afanafan ka rong nupwen ra aronga fetanei me mwen chommong chon pwarata. Iwe, kopwe nikiti ngeni ekkewe aramas tupwon ekkewe ra tongeni afanafana pwan ekkoch. 3, kopwe angei om riaffou usun emon noun Kraist, omusano, emon noun Kraist Jises sounfiu mi nikitu. 4, emon sounfiu mi fori wisan sounfiu, a mochen apwapwai noun we meinap o esap fiti angangen ekkewe aramas esap ir sounfiu. 5, emon chon kitir mi sa non eu kitir, ese tongeni angei winnan ika ese apwonueta ekkewe annukun kitir. 1 Timothy chapter 2, is that chapter 1, verses 3 through 5? So. To read 2 Timothy also. Iwe kese mochen kepwe chok pwan kun ngeni 2 Timothy sopun 1 iwe ka pwan anneani wokisin 2 ngeni 5. Oruan Timoti. Ai nuku ke anneani ewin ika. Sotun Atana ika Oruan Timoti page. Oruan Timoti. Sopun 1. Wokisin 1, wokisin 2, wokisin 2 ngeni 5. Sopun 1. Anneani na sopun 1 wokisin 2 ngeni 5. Kan omusano. Iwe kinisou. Wokisin 1 ngeni 5. 2. 2. Iwe, sopun 1, wokisin 2 ngeni 5, a apasa ngeni Timoti, nei mi achengicheng. Ewe Samach Kot me Kraist Jises ach Samon repwe ngonuk chen, umoumoch me kinamwe. Unungat. Ua kinisou ngeni Kot, ewe ua angang ngeni ren nipwakochun netipei, usun chok ai kewe newo ra pwan fori. Ua kinisou ngeni i nupwen ua chechemenuk non ai iotek fansoun meinisin, ne ran me nepwin. Mei pung. Ruanu, ua chechemeni chonun mesom. Iwe, ua fokkun mochen churuk pwe upwe urano ren pwapwa. Soponon wokisin 5, ua chechemeni pwe om nuku mi ennet. Ewe sokkun nuku a pwan nom ren inom we chinnap Lois me inom we Eunik. Ua nuku pwe a pwan nom remi ika rem. Awes. Kinisou. Thank you so much. The other mic, Roger. So much like young Timothy here, my faith was not my own. It came from my family. In terms of Timothy here, we see that Eunice and Lois were integral in his faith. And I'm gonna just show you a couple of pictures. Are nge pwisin pwan non manauan a wewe ngeni Timothy pun a mamarita nge a nukunuk a pwan kaeo seni an famini. This is my mother's family. My mother is the oldest of five children. She has four younger brothers. Iei an inan we famini, i ewe watte nein nimmon kewe mwan me fefin ra pwan tettenitiw non an na famini. And then this is my father's family. Iei pwan non an saman we famini. There's seven of them. Ra fumon. And thank you. And here on your right side are my father's brothers, and on your left side is my father's sisters. Iwe fefinan kewe epek, pwan pwin kewe ewe epek. And much like this family here, we were very, very, very close. Very close. Usun chok e katon nefinemi, oua fokkun wenene close fengen ika tong fengen non ami kana famini pwan usun chok ir. Especially my father's side. Akkaewin ren saman we kewe aramas akkana. And I want to focus your attention on your far left, my aunt, on my father's, it's your far left aunt. The first one. The first one. Iwe are nge epwe fos ngenikich usun na fefin e nom on the far left. Now, my family is of South Korean descent. Are nge ra etto seni Korea. And they immigrated, South Korean, and they immigrated in the late 1970s to New York. 1970 som, iwe ra wareiti New York, Merika. As a full family, so ir meinisin ra war seni South Korea. My father's and mother's side. So there, they did not believe in God. They did not believe in their words, they believed in nothing. Nge nupwen ra wareiti me Merika non ewe atun, ese wor met ra ani nukunuk, rese nuku non Kot non ewe atun. And here, they did not speak the language, they were not educated, and so they worked very hard in janitorial services. Iwe era nge ir rese sinei fosun Merika, nge rese pwan kon sukun, ina popun re chok angangen met sipwe era, nimenim non kewe neni, ina ar angang ra wenene weires ne fori angang. And so that my aunt on the way, your left, the first one, she started to have back pain and body aches. Iwe an auntie, iwe a poputa me ngio non inisin me weires. And in ancient Korean and even Chinese culture, they would have different things that they would eat to kind of help these ailments. Iwe era nge non fonuer me non ar oruni, iwe mei wor met kewe ra tongeni repwe kan mongo pun ita epwe anisi ngio non inis. And for my aunt, it was a bear's gallbladder. Iwe met re kan momongo, iwe ra ita ngeni, ifa iten ewe kipwinin, gallbladder, kipwinin emon pea. Now these Ina met re kan akkochoch fan iten epwe wesewesen ar ngio. Sorry. Now these things are very expensive, even for back then, and they are very illegal today. Era nge kana ena kipwinin pea wenene momong, iwe me pwan annuk ar repwe kan akkamomo fetanei, pun repwe nieno emon pea fan iten repwe chok angei ena fokkun eu chok kipwinin. I saw one of these is about $10,000. 10,000 chana ar repwe kut ei sokkun ita repwe mongo fan iten och safei me non inisir. And like I mentioned, they were not wealthy, and so I don't know how she got a hold of this, but she did. Iwe era nge ewe rese wor nour moni, ina popun e osukosuk non mokuran, pwata repwe tongeni kuna na kipwinin pea pwe ena fefin epwe tongeni ochoch, nge me a kuna iwe a angei. And she ate it whole. Iwe e ochoch meinisin, e aitano. Now her back pain and her body aches went away, but Iwe a wesinoke seni ekkewe ngio non sokurun me met kana. She started to become very faint and started to falter. Iwe nge ese chiwen pochokun non inisin, usun epwe kan chok epwene mecheres epwe kan turuno ika faint, e wor osukosuk non inisin. And so she went to the emergency room in New York. Iwe a no fiti ewe emergency room, New York. And they checked her out, said her vitals were okay, she's normal, go back home, just rest. Iwe me ra cheki mettoch meinisin, ra chok ureni, iwe ese wor osukosuk non inisum, kene no non imwom ina ka no asoso. But she persisted, saying something was definitely wrong, and so they admitted her into the hospital. Iwe ese tongeni fangeta, wenenen ukura nge mei kan wor osukosuk non inisin, iwe ra me anuing pwe mei kan wenenen ura nge ese och pwe mei osukosuk non inisin. And it was there that my family tree, my spiritual family tree, was forever changed. Iwe nupwen a nom non pioing, ina atun Kot a tikeri na fefin epwe ne fos ngeni. Because there was a Korean Seventh-day Adventist X-ray technician who somehow struck up a conversation with my aunt, and then later on called the local Seventh-day Adventist pastor, Korean pastor, who came and ended up, long story short, baptizing my aunt, baptizing my mother, baptizing everyone that you see up here except for my uncle in pink. Iwe era nge nupwen a nom non pioing, iwe emon kewe chon angangen pioing pwan seni Korea. Iwe ese sinei ika pwata ra kuna fengen, ir ra poputa me poporaus fengen, nge na mwan e fos ngeni usun Kot, iwe a pwan kokkori nour we pastor, chon Korea, a etto churi, nom, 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 a Bible study, Bible study, iwe meinisin an na famini ra papatais, chinon chok ewe mwan ufouf mei pink. At the same time, just as remarkable, my mother's brothers, all of them except for one, were also baptized into the Seventh-day Adventist Church. A wor, akkarap ngeni ei chok pwan na fansoun, mei pwan wor chon aporausa ngeni an inan we famini, usun kapasen Kot, iwe meinisin pwan pwi me fefinach inon chok pwan emon a pwan papatais nge ir ra pwan Seventh-Days. It was the kindness of one man who just called on a pastor to forever change my family tree. Era nge an emon chok tong, nge an a kokkori ewe pastor, a ekkesiwini non manauen an famini tori ikenai. And God used something as nasty as a bear's gallbladder to reach my family. Nge Kot a nounou na kipwinin na pea faniten epwene fisata na fefin epwene pwan tongeni kuna Kot. Ellen White says in Faith and Works, page 64, paragraph 4, "What is it that brings man to repentance? It is Jesus Christ. How does he bring man to repentance? There are 1,000 ways that he may do this." Iwe era nge, met a awora ach sipwe aier non manauach? Jises pwisin. Nge ifa usun, met a nounou faniten epwe awora nge sipwe kuna aier seni ach kewe tipis? Iwe era, a ngerou fan fitu kewe anen an epwene awora ach sipwene pwan aier seni tipis. Amen, and praise God for that. Kinisou ngeni Kot. So, lesson 1, ultimately, God is in control. And that if we are faithful in the little things, He is faithful in that which is much. Iwe ewe nesen, sipwe chechemeni nge Kot a nemeni mettoch meinisin. Iwe oruan, nge sipwene fokkun faithful, nukunuk, ika, what do you say for faithful? Forochu mettoch meinisin mo ekkewe mokkun mettoch, usun na mwan e wisen fos ngeni na fefin usun Kot nupwen a tonong non ewe pioing. And so everyone gets baptized and happy ever after, huh? Iwe met, oua nuku nge ra papatais iwe ese chiwen wor ar osukosuk non ar na famini? Absolutely not, right? Ese fokkun pung. Because then I was born. Nge a pwan uputiw ewe. This is my family. I don't know how old I am. Iei ai famini nge use chechemeni. But I have three older sisters. Unumon fefinan ra watte seni. And so this is a newly converted family. I was just born, and my parents were starting to figure out Seventh-day Adventism and also raising four children. Iwe era nge me saman me inan ra kan pwan Seventh Days, nge ia pwan upunong non ei fonufan, nge ra pwan kaeo ngeni Seventh Days, ra pwan kaeo ngeni repwene pwan amarita semirit. And so they did the best that they could. They worked multiple jobs. Once again, we were not very wealthy. They had to work very hard for their family. Iwe era nge ra fokkun wenenen angang weires, pwe ese pwan watte ar sukun, ina popun a chommong ar kewe angang weires re kan ani fan iten epwene naf pwan ener non famini. And I'm so grateful and thankful to my parents for all that they did, that they've done. But their best was still not enough. Iwe era nge fokkun kinisou ngeni saman me inan ren ar fokkun achocho. Nge era nge monge ar wenenen achocho fori ukukun ar tufich, nge ese pwan monge naf. And so when I was in middle school and in high school, I got into things that I should not have gotten into. Iwe era nge nupwen a pwan nom non middle school, pwan high school, iwe a poputa me pwan fifiti kewe mettoch ese pwan och non manauan. And as much as they tried to shelter me from the world, the world became my world. Iwe era nge me ra wenenen achocho me pwan tumunu esap pwan angei kewe mettochun fonufan nge a wenenen poputa me manaueni manauen fonufan. And so I was raised with a heavy dose of rap and hip hop music. Iwe me music, kewe rap me hip hop me met kana. Lots of video games all through the night. Chommong video nepwin games, kewe games nepwin. And if I wasn't playing video games, I was watching movies of all kinds. Nge ika ese game won kewe ifa, computer ika won phone iwe a kan fen pwan katon video. Nepwin. And if I wasn't doing that, I was playing basketball. Ika esap pwan ina, iwe kan tou basket nukun. And if I wasn't doing that, I was gambling. Ika esap ina iwe a pwan no ifa gambling, nge sinikas, met si ereni non fosun Chuuk o? And so I wasn't really going to school as much either. Usun bingo nge sia kan wanong moni nge sia angei watte. So a lot of things that my parents tried to shelter me from, but still crept into my life. Era nge seman me inan mwirin ar achocho ngeni esap pwan tikinong non kewe sokkun mettoch nge a wenewen ne pungunong non. And it wasn't until high school that they hired a new youth pastor that the Bible really became real to me. Iwe nge i mei chok fifiti fan nge nupwen a tori high school, iwe a wor emon minafo pastor non ar na mwichefen, nge nupwen a aporausa non Paipen, iwe usun mei namot, mei wenewenen mefi namotan. Teaching us all about the doctrines of the church and how it's foundational in our walk with Christ. E pwan aiti ngenir eu me eu kewe mettoch mi auchea seni Paipen usun an Kot kewe annuk me met kewe, ifa usun e pwan anisir non manauer. But much like Paul in Romans 7, I knew what to do was good, but I didn't do that. Iwe era nge awewe, manauan a wewe ngeni Paul non puken Rom. A sinei met och epwe fori nge ese pwan fori. And that which I knew not to do, that is what I did. Iwe met a sinei nge ese pwan och, fen ina e fen fori. And this struggle back and forth, back and forth. I knew what to do was right, but I didn't have the power to do it. Iwe iei wenewenen weires non manauan, pun mei sinei met mi och epwe fori, nge ese wor manaman ika pochokun an epwene tongeni apwonueta. And so, as I'm struggling to find out who really I am or who God is, my sister, who is on your left, far left, she took me under her wing. Iwe era nupwen a wenewenen weires non manauan, a wenewenen kutta ika io i, pwan io Kot. Nge a chok osukosuk non manauan, iwe fefinan na ewe epek, ok. Which side now? On the left. Okay, so all the way on the left. Ewe peni fefinami. Iwe ina wisen tumunu ika pwan anisi non manauan. She's my second sister. Ina nampa ru, fefinan nampa ru. And as my wife and I were driving here to church, we saw on the beach the waves just crashing in, consistently crashing in and in. And it's a very good illustration of how God chases after us, just consistently coming after and after us. Are ra sati, ra kato kewe nono won beach, iwe era nge a usun chok manau Kot, an na ika wato an tong, pwan kutta non manauan, wenewenen ese tongeni fangeta Kot ne pwan eniwin me niwin an epwene kokkori non manauan. And that's exactly what my sister did for me. Pwan usun chok fefinan na Kot e wisen nounou fan iten epwene kan angang non manauan, ese tongeni fangeta. And it wasn't until late high school, probably junior, senior year of high school, that my sister taught me to pray always. Iwe era nge epwene fen akarap epwene sochungio high school, nge fefinan na a aiti ngeni epwene chok iotek iteitan. Don't just pray in the morning and the evenings, but pray when you wake up, pray when you do your Bible study, pray when you study, pray at school, pray, just pray. Iwe aiti ngeni nge iotek esap chok nesosor nepwin, ika nesosor nonowas nepwin, nge unusen ran, nesosor nupwen ka no sukun, nupwen ka mongo, nupwen ka no kukunou, nupwen ka ekis meinisin, fansoun meinisin iotek. Do not give up your communication with him, because he will never give up his communication with you. Kesap fangetani om chiechi ngeni Kot, pun i ese tongeni epwe fangeta ika nikitano an chiechi ngonuk. And so I can go through a whole list of everything that she's done for me to bring me to Christ, but for the sake of time, I'm just going to highlight just a couple of things. Era nge chommong, chommong met fefinan a fori fan iten epwene anisi epwene wenewenen kuna Kraist non manauan, nge epwe chok wato ekkoch neir. She forced me to read her the book Steps to Christ and Messages to Young People. Era nge force-ini epwene wenewenen anneani ekkewe ru puk, Steps to Christ, ika An Ngeni Kraist, iwe pwan ewe oruan. What was the second one? Messages to Young People. Messages to Young People, ika Poraus ngeni Serafo. seni Ellen G. White. And although I didn't understand everything that I was reading, it had a tremendous effect on not just my spiritual life, but also academically. Iwe era nge inamo ika ese weweiti unusan met kewe kana ka anneani, wenenen anisi non manauen an souneng, pwan tori an sukun, me pwan akkanisi epwe tipachem non sukun. And like I mentioned, my family is not rich. My sister was not rich, but she spent lots, hundreds, thousands of dollars to send me to different youth conferences in the States. Iwe era nge fefinan na ese pwan kon watte noun moni nge fan iten an wenenen tongei mongean, wenenen onusono noun moni ne pwan anisi epwe ne no non kewe workshop me met kewe epwe ne kaeo usun Jises non manauan. And when I gambled away my student loans in college, she was the one that was there to help reassure me of God's mercy and His promises. Iwe nupwen a aitono noun we moni seni an kewe ifa loans and student loans, nge pwe a nouni, nouni, nouni usun non bingo, bingo. Iwe aitono noun we moni nge fefinan na ewe wisen etto fos ngeni non kapasen Kot, nge Kot mi fokkun wor an umoumoch ngeni. Countless times she's come there for me and led me to Christ. Fan fite fefinan na a akkanisi non manauan o emweni ngeni Kraist. And God has blessed me with a sister that no matter how many times I've fallen and made huge mistakes, she, by her patience, kindness, and helpfulness, gave me courage and hope to press toward the high calling that is in Christ Jesus. Iwe era pwisin non manauan inamo nge fan fite a wenenen tur sefan non tipis nge fefinan na ese tongeni fangeta, wenenen nikitu ne tongei pwan umoumoch ngeni ne pwan anisi non manauan. Ina popun e wenenen aiti ngeni Kraist o emweni ngeni Kraist. And that's lesson two for us. I know it says accept God's help and accept others' help, but also find good mentors or be a good mentor to those around you. Era oruan nesen sipwe kan acceptini ika kinisou ngeni Kot ren an aninis ngenikich, sipwe pwan mut ngeni ekkoch repwe pwan anisikich, ika pwan sipwe pwan chon anisi ekkoch non ar kewe osukosuk me osupwang. And be patient, kind, and helpful to others, but also to yourself. Iwe sipwe pwan umoumoch me aninisoch, no pwisin ngeni pwisin kich, sisap pwan usun sipwe kan pochokun nge angaw ach met si fori nge sipwe pwan tongei kewe ekkoch nge pwan umoumoch ngenir non manauer, ina mo ika fan fite mei wor ar tipis ngenikich ika pwan ngeni Kot. As Galatians 6, chapter 6, verses 1 and 2 says, Brethren, Go ahead. If a man be overtaken in a fault, ye which are spiritual, restore such an one in the spirit of meekness, considering thyself, lest thou also be tempted. Bear ye one another's burdens, and so fulfill the law of Christ. Usun met a mak non puken Kalatia sopun 6 wokisin 1, 2, iwe a era nge, ika emon a tur non tipis, iwe ami men souneng, iwe oupwe anisi, nge oupwe pwan tipetekison pwisin non manauemi, pwe ousap pwan tur. Nge oupwe aninis fengen ren ami kana osochou, i usun oupwe ne pwan apwonueta Kot we annuk. And although I'm eternally grateful to my youth pastor and my sister for what they've done for me in my walk with Christ, no matter how great someone else is, you must choose yourself to take up his cross and follow him. Iwe a era nge wenenen kinisou ngeni an we pastor pwan fefinan na e wenenen akkanisi non manauen an souneng nge ennetin, emon me emon epwe pwisin mefi an epwe ne finata Kraist non manauan, ina met a pwan fis ngeni, epwe ne fokkun a tori fansoun epwe pwisin wenenen finata Kraist non manauan. And he taught me early, right after PT school, after I graduated in the fall of 2010, that you cannot just receive Christ's words, you must give them. Iwe a wenenen pwan kaeo seni Kot nge auchean ach sipwe pochokun non manauen ach souneng, sisap chok etiwa kapasen Kot nge sipwe pwan awora ngeni ekkoch, ika ngeni ekkoch. And so for the first time in my life, I started to give Bible studies, started to preach, started to do things that I would never want to do in the first place. Iwe mwirin an sochungio seni physical therapy school, iwe a poputa me fan iten Kot a mef ngeni auchean epwe ne pwan anisi ngeni ekkoch kapasen Kot, iwe a poputa Bible study ngeni ekkoch, pwan afanafan fan ekkoch, ina mo ika i pwisin won inisin, esap ina met a pwisin mochen. And the more I did that, the more I was concerned about others and others' spiritual life, my life started to get cleaned up as well. Iwe era nupwen a wenene poputa me akkanisi ekkoch, me anaia pwisin manauan a pwan pochokunono non manauen ach souneng. But the devil does not like it when that happens. Nge Setan ese tongeni fokkun tipe ngeni nupwen kich me pwan poputa me tapweno mwirin Kraist, ika met? And so a few months after this started to happen, probably late November after Thanksgiving, I had just finished my physical therapy board exam. Iwe era nge fan November, ewe ier a wesi an we sukun, nge a angei ewe test. Iwe ina epwene fan Thanksgiving, iwe nesoponon November, iwe a poputa me fis mettoch. And on my way back home from the examination, I get a phone call from another physical therapy friend of mine, classmate. Iwe a sa won taxi, epwene sa ngeni mwannan, nge emon e kokkori pwan chienan we non sukun. And I'm thinking he's asking, "How did you do? How do you feel on your exam?" And I'm telling him all this stuff. And all of a sudden, he stops me short and says, "I have to tell you something. Something bad happened." Iwe, ita me ren chienan na e kokkori pwe epwene sinei ika met porausen an angei ewe test ika ifa usun non an sukun ika met kewe. A porausa, a porausa, iwe chienan we a tiwo, kouno kan no, pwe upwene aporausa ngonuk mettoch mi ngaw. Another classmate of mine, something had happened to another classmate of ours. Pwe a pwan wor met a fis ngeni emon chiener pwan non sukun emon. And before I tell you what happened to my classmate, a year prior to this event, or this phone call, my classmate's brother had committed suicide. Era nge, me mwen a fis ei mettoch, pwin chienan we a pwisin angei manauan. And you can tell the change that came upon my friend. Iwe chienan we non sukun a pwan sokkono non manauan pwe usun a osukosuk ren met a fis ren pwin we. Darkness fell upon him. Usun epwene nom non kiroch. And no matter how many times we prayed with him, for him, how many books, spiritual books we gave to him, how many times we wanted him to socialize with us, nothing changed. Ina mo ika fan fite ra kan iotek fengen, aporausa kapasen Kot ngeni ekkoch puk epwe anneani, ureni epwe tor epwe kukkuno fengen, ese tongeni, a chok wenene nofoch. And so when he said his name, Damien, on the phone call, Iwe nupwen ewe emon chienan na e kokkori era nge a wor met a fis ngeni Damien, I feared the worst. Iwe wenene nuokus non manauan. Because he had also committed suicide. Iwe mei pung, a fokkun pwan i angei manauan. I'm sorry. He didn't only commit suicide, he also killed his neighbor. Ese chok pwan pwisin angei manauan, nge a pwan awatano an we neighbor. And he didn't only kill his neighbor, he killed his father. Esap pwan an we neighbor, nge pwan saman we. And so here I am, devastated. Iwe i wenenen riaffou ren ei poraus a pwan tori non ewe atun. And 10 years later, I'm still devastated. Era nge tori ikenai wenenen 10 ier mwirin ei fis ei mettoch, a fokkun riaffou ren. And so the only thing I knew to do was to pray. Ese wor met a sinei met epwe fori me nukun an epwe iotek. And it was in the midst of that prayer that God spoke to me. Iwe nupwen an nukanapen an iotek ngeni Kot non an wenenen riaffou, usun Kot mi fos ngeni. Not audibly, but it was a very, very deep impression. Esap mi rongorong ren seningan nge wenenen mefi Kot a mefi ngeni mettoch mi auchea. And the impression was, there are too many sad examples in life and not enough happy ones. Iwe met a wenen mefi nge a kon chommong ekkei mettoch mi ngaw a kan fifis non manauach. Sia kan nengeni aramas nge men och nenien appiru mi weires ika ngaw. Too many lives ensnared by the devil, not enough lives sold out for Christ. A kon chommong ekkei aramas ra pwan mut ngeni Setan epwe nemeni manauer iwe ra fokkun fitono. Iwe ese naf aramas ra wenen fangeno manauer fan iten Kraist. Now, ultimately, the devil wants your death. Me pun kich mi sinei nge nesoponon met Setan a mochen ngenikich, sipwe wenen mano. But Christ wants your life. Nge Kraist met a wenen mochen, manauach. And so even though I was even questioning, should I even be doing Bible studies and preaching, this spurred me on to say, yes, I need to do more. Iwe ina mo nge non ewe atun mi kan weires me riaffou ren met a fis nge usun epwe kapas eis, met upwe sopweno ne Bible study ngeni ekkoch ika afanafan usun Kot e wenen apochokuna an epwe ne sopweno ne pwan akanisi aramas ren kapasen Kot. And for anyone who is struggling with depressive thoughts or suicide, I just have one simple thing to say. Iwe ra ika e wor neimi oua weires non manauemi, oua mefi oua mochen angei manauemi, ika oua pwan sinei emon a mochen angei manauan, ika oua mefi riaffou me weires ese wor namoten manau, iei met a mochen urenikich. You don't stop the pain, you give it to someone else. Ena metek non manauom, kese tongeni kopwe aukono, nge epwe chok no ngeni ekkoch. And so here I am, doing the Lord's work, doing the Lord's will, creating these programs for the children. And the more I was doing that, the more I was focused on that, the more I could see the love of God. Iwe nge i a pwisin finata non manauan epwe chok sopweno ne angang ngeni Kot, a fori kewe program, anisi ngeni semirit. Nge nupwen a wenen achocho me fori an Kot angang, iwe a wenen mefi an Kot tong non manauan. The more I experience His joy and His peace when we're in service for the Lord. Iwe me ena ia a pwan tongeni kuna an Kot pwapwa me kinamwe non manauan nupwen a angang ngeni Kot. And so my last point, my last lesson is be an ambassador for the Lord. There are way too many sad examples in our world today. Iwe era nge iei wewen nge a wato ngenikich ei lesen. Kich sipwe finata non manauach, sipwe chon angang ngeni Kot. Kich sipwe wisen tupuni Kot. Pwe a kon chommong kewe aramas ra chok pwisin fitono Setan nge ra eu nenien appiru mi ngaw. And when you do that, you will experience a joy and a peace that you cannot understand. Iwe nupwen sia wenen finata sipwe angang ngeni Kot, ina mo met kewe riaffou non manauach, iwe a wor pwapwa me kinamwe non ach angang ngeni Kot. And so I just want to end with a recap of saying that we must recognize ultimately God is in control. Iwe, sipwe pwan niwini sefani ekkewe nesen sia fen kaeo. Ewin, sipwe chechemeni nge Kot mi nemeni mettoch meinisin. Be faithful even in the little things. Iwe sipwe fokkun achocho me fofforoch, ika achocho me tichik non kewe mettoch mo nge mokkun ika me rech ese kon wor auchean, pwe mei wor auchean. Accept God's help and be patient, kind, and helpful to those around you. Sipwe ne tipeeu ngeni Kot epwe anisikich, iwe sipwe pwan aninisoch me tongei ekkoch kewe ra nom unukuch. And as you are His ambassador, you will experience a joy and a peace that you cannot understand. Nge nupwen om angang ngeni Kot, om tupuni Kot won ei fonufan, iwe kopwe wenene mefi och pwapwa me kinamwe non manauom, kese tongeni pwan angei non eu neni me nukun. And I just want to end with this quote. Be an ambassador for Christ. I appeal to both young and old and ask, is Jesus your personal Savior? If you, I'll just go ahead. Era nge kich sipwe wisen tupuni Kraist. Ua tingor ngeni kewe mokkun, pwan serafo, pwan chinnap, nge kapas eis, met Jises om Chon Amanau? If you do not realize that he is yours, by all means make him yours. Ika kese mo mut ngeni Kot epwe nemeni manauom, ika Jises epwe nemeni manauom, iwe kepwe fokkun finata ikenai. Then without delay, teach others that what you have experienced in the Christian life. Iwe, non ewe chok atun, poputa me pwan aiti ngeni ekkoch met ka pwisin mefi ika kuna non manauen om souneng. Let us pray. Sia iotek. Father God, I thank you so much for your mercy, your love, and your grace towards us, that you still find value in fallen, sinful human beings. And we thank you so much that there is beauty in ashes, and that a life in Christ made new, made whole, is a life worth living. Amen. And I just pray, Father, that you would continue to strive with us, that we would be faithful in the little things and be right representatives of you to a world that is hurting, a world that is dying. In this Sabbath day, may we refresh and revitalize our commitment to you. And in this new week, may you bring upon us people, your people, who are lost and need you. In Jesus' name we pray. Amen. Amen. Thank you.